Ab tij laug, ua cas wb twb muaj niam muaj txiv thiab, ua cas lawv ho muab wb hu ua ntsuag no ne yom? Zoo li ntoo thiab pob kws, tauj tes lawv twb hu ua kaus tauj kaus ntoo kaus pob kws ne ne. Kwv, kuv los kuv tsis paub thiab, tej zaum yog tej keeb kwm thaum ntxov los yog tib neeg muab wb hu ua ntsuag no ne. Xyov li thiab tiag tij, muaj tej cov tib neeg lawv ho muab wb niam thiab wb txiv hu ua xyoob. Xyov kuv tsis paub, wb cov me nyuam zoo li koj thiab kuv, lawv ho muab hu ua ntsuag es wb twb muaj niam muaj txiv, lawv twb paub wb niam wb txiv hu ua xyoob, ua cas lawv ho muab wb tsis hu tias me kaus xyoob na, lawv ho muab wb hu ua kaus ntsuag no ne? Tej zaum ntshe wb zoo li npawg ntsuag ho. Ab, kav liam kwv, tib neeg ces lawv muab yus hu li cas los yeej tau xwb, ntawd nws kuj yog lub npe thiab xwb, los yog hais tias yus txoj hmoo ces kuj zoo li ntawd thiab ces kav liam xwb os. Ab tij, yog hais tias muaj ib hnub na, tib neeg tuaj muab koj thiab kuv lov kiag coj mus tev taw, coj mus tsuav kiag coj los hau mas ntshe yus mob nqaj heev li yom tij yom. Yog lawm, yog thaum kawg lawv muab wb hauv siav na, lawv ncig kiag rau tom qhov ncauj luas kiag xwb mas, ua cas mas yuav mob heev ua luaj li. Xav xwb mas twb ntshai lawm, mob kawg li no. Lwm tiam txhob los ua ntsuag lawm no na kwv na. Ab tij laug, yog muaj lwm tiam tiag no, koj xav yus los ua tus dab tsi nyob rau saum ntiaj teb no ne? Ab kwv, yog muaj tseeb tiag no, lwm tiam kuv yuav yus los ua tus tib neeg nyob saum ntiaj teb no, ua tau txhua tsav txhua yam raws li yus txoj kev npau suav thiab txawv li yus txoj kev nyiam nyob rau saum ntiaj teb no thiaj li tsim nyog yus los ua ib zaug tib neeg os kwv. Ab tij, yog muaj tseeb tiag no, lwm tiam wb thov los ua tib neeg, kom yus los ua tib neeg nyob rau saum lub ntiaj teb no es nco ntsoov tias wb ua kwv tij ua phooj ywg nyob saum ntiaj teb no thiab ua tau li raws li wb kev npau suav thiab ne yom tij yom. Ua li mas kwv. Ua tsaug ntau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus ho nrog saib kuv zaj video no thiab. Yog li ntawd peb zaj video los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov nej ho pab nias like thiab subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau. 快手，拥抱每一种生活。